¿Cómo conjugar los tiempos compuestos en español? Estas son las equivalencias de los tiempos perfectos del inglés en español. Al igual que en inglés, se usa un verbo auxiliar para crear los tiempos perfectivos. En español, usamos haber. Pretérito perfecto compuesto. El presente perfecto del inglés se llama pretérito perfecto compuesto en español y se forma igual que en inglés. Usamos haber como auxiliar, agregamos el participio del verbo principal para obtener el pasado perfecto compuesto. Conjuguemos el verbo trabajar en el pretérito perfecto compuesto. Yo he trabajado, tú has trabajado, él ha trabajado, nosotros hemos trabajado, ustedes han trabajado, ellos han trabajado. Observa que el verbo auxiliar se conjuga en tiempo presente. Pluscuamperfecto. El pasado perfecto del inglés equivale al pluscuamperfecto en español. Usamos haber en imperfecto más el participio del verbo principal para obtener el pasado perfecto compuesto. Conjuguemos el verbo trabajar en pluscuamperfecto. Yo había trabajado, tú habías trabajado, él había trabajado, nosotros habíamos trabajado, ustedes habían trabajado, ellos habían trabajado. Atención, el verbo haber se conjuga en imperfecto. Futuro perfecto. Will have se conjuga en español. El futuro perfecto del inglés se llama futuro perfecto en español y se forma con el verbo haber conjugado en futuro. Atención, en inglés, para conjugar el verbo en futuro se usa el auxiliar will. Para formar el futuro perfecto, conjugamos el verbo haber en futuro y agregamos el verbo principal en participio. Conjuguemos el verbo trabajar en futuro perfecto. Yo habré trabajado, tú habrás trabajado, él habrá trabajado. Nosotros habremos trabajado, ustedes habrán trabajado, ellos habrán trabajado. Recuerda, estos son los equivalentes en español de los tiempos perfectos en inglés. Past perfect, pluscuamperfecto. Present perfect, pretérito perfecto compuesto. Future perfect, futuro perfecto. Gracias. Suscríbete y comenta.